pitié. Ô Christ, prends pitié. Amis du rendez-vous de nos frères les saints, bonjour et bienvenue à votre émission de ce jour 28 mars. L'Église nous propose de célébrer la mémoire de Saint Gontran. Gontran était le petit-fils de Clovis et de Clotilde. Il hérite du royaume mérovingien qui, à partir d'Orléans, comprenait la Bourgogne, le Berry et une partie de la Provence. Dans les annales du VIe siècle, on trouve des pages très sombres, pleines de sang et de crimes. Les autres frères de Gontran étaient Charibert, Chilpéric et Sigebert, cruels et féroces, ainsi que leurs épouses. Il suffit de nommer Frédégonde. Dans ce milieu terrible, le roi Gontran montrait un cœur bon et généreux. Comme l'atteste l'historien réputé de cette époque, Grégoire de Tours, il conserva toujours la pureté de sa foi. Il avait surtout à se préserver de ses proches. La politique de cette époque était de la liquidation réciproque. Le bon roi Gontran réorganise son royaume en faisant de Chalon-sur-Saône sa capitale. Il contribue à la fondation de plusieurs monastères. Gontran fut artisan de paix et de réconciliation, non seulement dans l'exercice difficile de la politique, mais aussi dans le pardon héroïque. Ainsi, envers ceux qui, pour le priver d'héritier, avaient supprimé ses enfants au berceau. Plein de compassion pour les malheureux, le roi Gontran le manifeste notamment en 580, quand ses États furent ravagés par une dysenterie contagieuse appelée feu de Saint-Antoine. Il s'impose alors des jeûnes rigoureux, fait le sacrifice de sa vie pour ses sujets et organise les secours. Il termine sa vie à Chalon le 28 mars 592. Demandons au Seigneur, par l'intercession de Saint Gontran, la grâce de la conversion et la force de tenir solidement dans la foi. Saint Gontran, priez pour nous. Bonne fête à tous ceux qui se prénomment Gontran et à tous les heureux de ce jour. On se donne rendez-vous demain pour un autre numéro, si Dieu le veut. Au revoir. Oh, tous les saints, priez pour nous. Oh, tous les saints, priez pour nous. Ô Seigneur, prends pitié. Ô Christ, prends pitié.